fire in there as well. Yeah. And then sizobona ukuthi iyakuphi. Uyayazi into efakwayo apha entlawini yam kodwa. Hallelujah. Amen. Uyayazi mama ne? Uyayazi. Uvulise. Silapha sithandazile sigqibile ngoku. Mama siyabulela nje. Sizobona amandla kaMoya Oyingcwele. uYesu xa ehamba apha wathi ndishiya the-advocate, ndishiya the spirit of truth, the sword of the spirit, the word of God. Moya Oyingcwele uthi uMoya Oyingcwele ubufakazi okokuba ndafika emhlabeni, ndathi ukufika kwam xa ndihamba ndathi andizumshiya ndodwa, ukho nto endizamshiya nayo ezakwenza konke ebendikwenza. Athi kuYohane, abakholelwa kum bayakwenza konke nangaphezulu. Silindele okungaphezulu namhlanje. Silindele okungaphezulu. Kuthiwa those who believe in him will do all the things that Jesus did on earth. Even more. Silindele la more. Silindele more. Nothing else. Siyabonga Nkosi. Amen. Siyabonga